Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan saya Dian Pratama di channel Tama Properti. Mohon izin Bapak Ibu, kali ini saya akan menawarkan satu bidang tanah yang mau dijual dengan luasan 3.400 meter persegi yang berlokasi di Desa Candrijo, Kecamatan Semanu, Kabupaten Gunung Kidul. Dan sebelum kita mengulas atau mereview satu bidang tanahnya, saya dijelaskan dulu untuk akses jalan ke lokasinya. Dan depan saya ini adalah jalan aspal kampung. Dan di sini adalah penghubung antar dusun. Untuk sebelah ke sana, sebelah kiri itu menuju ke arah Semanu bisa, dan ke sebelah kiri ini menuju ke arah Kecamatan Tepus. Dan untuk akses masuknya sendiri di sebelah sini, jalan corblok masuk ini lokasinya sekitar 45 meter saja. Untuk akses masuknya 45 meter saja menuju ke lokasi dari jalan aspal. Dan untuk lokasinya sendiri di depan saya sana ada motor, itu Mas Joko di depan. Kita langsung saja menuju ke lokasinya ya Bapak Ibu. Kita langsung menuju ke batas awal lokasinya. Dan untuk lokasi ini berada di tengah-tengah pemukiman penduduk dan juga fasilitas umum di dusun ini terdekat. Monggo kita langsung ke lokasinya. Dan untuk lokasinya sendiri ini sudah ada isian pohon mahoni, jati, dan juga akasia. Jadi pohonnya campurannya Bapak Ibu. Dan untuk posisi tanahnya ini pas di pertigaan. Di sini pertigaan, di sebelah sana juga pertigaan. Untuk batas awalnya di sebelah sini dengan luas 3.400 meter persegi. Untuk batas awalnya di sebelah sini, lurus ke atas sana. Dan ini untuk struktur tanahnya sendiri ini bukit landai dengan isian full pohon. Dan ini pohonnya campuran, bisa dilihat. Dan untuk lebar muka depan ini kurang lebih sekitar 55 meter yang mampu jalan doorblok. Untuk lokasinya sendiri pegunungan landai, dan ini bisa untuk dibikin tempat hunian karena ini tidak tinggi banget. Di sini bisa dibikin hunian Bapak Ibu dan sahabat Tama Properti. Untuk lingkungannya sendiri ini sangat adem sekali Bapak Ibu, asri. Dan ini viewnya pemukiman warga. Jadi untuk jaringan listriknya itu sangat mudah. Dan di depan sana itu juga sudah masjid. Atasnya sini juga sudah balai dusun. Jadi untuk fasilitas umumnya itu sangat-sangat dekat sekali. Masuk dari jalan aspal sendiri juga dekat Bapak Ibu, sekitar 45 meter saja. Dan untuk batas yang sebelah selatan ini pas di pertigaan juga Bapak Ibu. Dan ini jalan menuju ke masjid sana, depan sana, dan masuk ke sana itu masuk kiri itu tembus jalan aspal juga. Untuk batasnya di sebelah sini Bapak Ibu, ini di sebelah sini juga sangat lurus sana sampai ke atas. Ini struktur tanahnya. Untuk struktur tanahnya sendiri ini landai, jadi pegunungan landai dengan isian full pohon mahoni, akasia, dan ini juga ada kayu sono keling tapi masih kecil. Ada 2 pohon seperti itu Bapak Ibu. Dan tidak lupa juga bagi Bapak Ibu yang mau berinvestasi dari kami juga tampilkan atau kita salinkan link channel YouTube Kresna Duta Properti di deskripsi video saya Bapak Ibu dan sahabat Tama Properti semuanya. Seperti itu. Dan ini viewnya, saya ulangi lagi, viewnya ini pemukiman warga. Jadi sangat asri banget bagi Bapak Ibu yang sudah bosan di kota. Ini sangat cocok sekali untuk Bapak Ibu dan sahabat Tama Properti yang ingin menyepi di kampung seperti itu. Dan ini sangat produktif sekali Bapak Ibu tanahnya. Ini trap-trap datar gitu atau sejenis teras sharing. Dan ini bisa ditanami
palawija, jagung, seperti kacang atau buah-buahan seperti itu. Jadi monggo Bapak Ibu yang berminat nanti langsung hubungi nomor yang tertera di deskripsi video saya. Mungkin begitu dulu untuk ulasan atau review tanah pada kesempatan kali ini. Saya pamit undur diri. Salam dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.